Pilawan hambai sini media rokno जों दिनै दिप्रामा थानांगै sini 12 taka jola kei Golagati sini Warriors rok bahai oro tongo lai thangnai 28 tarik Mei 2022 o salo sini belai ke khadu mani haikaba sini khanang mani din ngai sini takhuk thaijanai Mongol Deba mani nogo जों oro Samnagar area o जों borokni nokhongo जों tini paisok kaijak जों borokno kaham hamya जों contact on tongo phiaba tini जों boni bwskango samung tongman bangai जों paisok khaikya borokno जों je pare tei जों je mansak borokno chubani bangai borokni nokhongo chubani bangai जों tini kwbangma area o ba chini ward o ba chini BC ro जों bisamse je mantei जों borokno tini chubani bangai khaijak जों borokno o chubamung bai जों borokni pura borokni bukhani muchungmani जों khlaimaya phano borokni je bwskango samungo kisamisa chukthung hnai जों borokno chubanani bangai khainasi tei bwskango borokni nukhungo je mansak जों borok bai contact on tongnai chubachu khlainai chini bubagrani khoroksa warrior chini thaijanai Mongol Debama bo belai ke tangkrak belai ke samungkrak khainai bubagrano hamjaknai chini Tiprama thana hamjaknai aban bagai जों bono borom haikeba buni bwskangni samungo chathang nei जों bono chubanani bagai जों tini khaijak teibo chini o Golagati block ni ngai chini block president tei chini joto amro bu khainai जों borok bai timing kisa miliang man bagai जों borong sikang sokpaikya जों amano diai nai boni phola kaham korong tongthang bo piso tongthang tei borong ni nokhongo bahaina je boni ama baba borok kaham korong ke borok जों baina je borok chukmani ja chukya jaga o जों borok no somai ne logi o tongnai ni जों amo tini kogro tulangka tei जों hangpai kaya hangbai ro chini Tiprama thani joto warrior chini tini paisok khainai rokno jora joto no jora keseni bisingo phano phai जों borok no khongo chuba khainani bagai khainai rokno bai kaya hangbai ro asum bubagra eglok thang Tiprama tha eglok thang tei chini thaijanai Mongol bo bahaino santi ke tongthang hambai belaina hambai sini media person tongno tai teba hambai haimanjaknai sini takor jola tei jompu jola ni joto ani dara song Tiprama thani sengkrak songnobo ani khaina hamjakma tai chibaiya pharo ang hingke je thai thangjanai Mongol ni bini bukhayo जों belai khakamjak dara thaiman bagai tai bubugra je dagi mani akokno irik sawino ini sini dara pakya abon bagai borno belai hambai abon bagai je dara ni bwskang 17 tarik bini condolence service eba khakjangma pandangnai a jaga je bubugra je dagi mani जों jotono thangchake chubachu khlai tonglaina nei chini dara song abon bagino songno je mansak je chuksak borok songno isa chubachu khainyan bagai phakya mon bagino sini bubugra je dagi mani aba kino जों tebo bwskango tebo जों malake जों tebo chubalaina abon bagino sini phainai dara songno sini Tiprama thani sengkrak ngai tai thangsa bodol ngai जों आंबो आनुखुनि होते आनी आमा बाबू जतनो बरनो हामबाय ताई चिबायाफोरो आसुंनो सानाय बुबुग्रा आइग्लकथों सिनि थांसा आइग्लकथों हामबाय।